Daripada nggak ngapa-ngapain, mendingan gue nyerpet burung ketahuan. Rumah ge diomelin bae, ora ada kerjaan. Kali-kali ge dapat burung kuntul. Asal jangan dapat binyawak ge, gue takut. Set, burung kuntul dong. Ya, elah udah dapat lagi. Ya, baru ge nyampe. Perut pengen berak lagi. Ada orang sih ya. Kalau ada orang mah gue malu berak di sini. Tapi gue mau orang yang paling elit, gak mau gue mah. Tapi lagi begini mah gue kepepet, gue pengennya berak jadi. Maksud perut gue. Mana yang enak ya? Udah, gue sono kayaknya berak sono. Elah, ada banget. Ya. Udah baik, tapi gue nyari burung gua. Pengen berak lagi. Emang bener banget, paling nikmat banget kalau berak di kebun lah sebenarnya. Kalau di sama di WC mah. Set, cablok pun. Gua tutupin. Tirja, ngapain lu? Habis nyari burung gua. Dapat burungnya? Udah dapat. Sini dulu dah. Mana? Iya. Mana? Gua dapat burung. Iya. Ini burung mahal, harganya 5 juta. 5 juta ini? Lu tungguin ya. Iya, Bebek iya. jangan sampai lepas. Kalau lepas, lu ntar gua cariin lu. Lu ngapain itu? Nyari umpan ini buat embe. Buset deh, kambing. Buat kambing. Iya. Kambing masih dimpanin rumput baik. Kambing mah dimpaninnya tuh apa namanya roti. Roti. Iya. Terus sekarang begini aja, lu tungguin nih. Ini burung harga 5 juta. 5 juta ini. Gua mau balik dulu. Mau balik ngapain tuh balik? Mau ngambil kandang lah. Mau ngambil kandang? Lah iya, tungguin yang mana-mana. Pokoknya gua mau tahu sama lu aja nih. Biarin. Tadi gua habis dilepet dapet burung nih. Ya. Burung lu jagain dulu. Gua mau ngambil kandang. Iya. Ya, jagain dah. Yang mana-mana. Iya. Bener ya? Iya. Ah, lu mah kayaknya tampang orang susah sih kayaknya. Ntar kayak burung gua dijual lagi. Gua gak susah, nggak gitu-gitu juga. Oh yaudah tuh ya, tungguin ya. Iya. Awas aja lu. Emang lu nggak dicariin emak lu? Enggak. Oh yaudah, tungguin ya. Iya. Lu makan aja gua, tungguin lu sampai sore. Gua penasaran nih, burung apa ya si Dari kita nyelpet ya? Tapi gue suruh nungguin sama dia. Ah, gue tungguin aja dah dulu dah. Dia katanya mau ngambil kandang. Gue tungguin dah ah. Coba gue tungguin ya. Lah, caplang. Ngejogrok bae tuh bocah dewe kan. Oi, Plang. Lu ngapain, Plang? Ngejedok bae di situ. Gue suruh jagain burung si Darja tuh. Tadi dia habis nyelpet dia. Burung. Coba gue lihat paling banter kayak burung-burung celepuk dia nyelpet. Burungnya mahal katanya. Burung bae, coba gue lihat ah. Bener. Jangan dilihat tuh kabur. Apa bae burungnya, Bah? Si Darja lagi ngambil kandang. Kandang apaan? Gue lihat dikit mah. Lumayan dijual. Wah, jangan. Lagi orang punya duit mah apa kayak yang jadi bandar, jadi duit mah, ora apa-apa, Bah. Lu takut domel sama si Darja. Coba apa gue lihat dikit. Jangan. Dikit doang. Jangan jablok. Lah emang apa sih? Takut dimarahin sama si Darja. Iya, lah gue lagi orang punya duit gini lumayan tahu. Jangan, ih, jangan. Kita tungguin dah sampai si Darja datang. Pengen tahu ini burung apaan. Iya gitu. Paling banter ke celepuk. Masa burung celepuk? Apa tutit-tutit kali? Tadi mah dia bilang sama gua katanya 5 juta. Buset ya, digoroin lu 5 juta sama burung apaan 5 juta? Makanya gua belum lihat. Iya, elah. Udah tungguin dah, tungguin dah. Iya, udah tungguin dah. Bocah bawa kandang apa sih? Kandang kebo apa kandang burung? Nggak tahu, katanya mau ngambil kandang burung di rumahnya. Emang lama banget tuh kayak gini belum nyampe. Het, lama banget si Darja ini ah. Pada panas pantatku duduknya di mari. Iya. Kita di sini udah setengah hari ya, kita ya. Iya, mana lapar. Aduh. Yaudah, sekarang mah kita bagi dua aja yuk. Bagi dua. Iya. Burungnya. Lumayan kan, katanya 5 juta kan. Iya. Bener ya, bagi Iya. dua nih. Tapi jangan kasih tahu tuh bocah ya. Iya, tenang. Bagi dua pokoknya nih. Tapi ini ntar gua ambil langsung lu tegrep ya. Iya. Takut kabur. Ayo. Tegrep. Oh, diem diem nih, langsung lu tegrep nih. Iya, yuk. Nih ya. Awas, gua diem diem, tangannya yang bener, yang bener. Satu, dua, tiga. Iya. Dari sore apa dari siang lu yang coba nungguin tai. Kira gua burung. Tai si Daniel lemak mak udah buang-buang. Het, nih udah setengah hari kita nungguin. Nungguin tai dari tadi. Udah ah, gue balik makan tuh tai si Darja. Ya elah, ini mah tai lagi baik. Gua dari tadi nungguin. Kira gua mau burung, tahu-tahu tai. Ya ah, gua pulang ah. Ya elah, karung sama bendo gua ketinggalan. Sialan banget itu si Darja ya. Gua dikerjain.